yazıyorlardı. Ben de yaptım. Görmüşsünüzdür. O yüzden öncelikle ne yazalım? Oyuna giredim. Aha, oyuna giredim. Böyle kalsın. Şimdi bu yazıyı alıyorum. Full. Nereden ya? Bir dakika. Ben bunu bir ayarlayayım. Tamam. Böyle yapalım. Oyuna girelim. Buraya tıklıyoruz sesli okumaya. Ondan sonra bunu Türkçe yapıyoruz. Evet. Şimdi buradan Türkçeyi bulduğumuzda wait a minute. Where is the tamam. Burada kalın erkek sesi var. Oyuna girelim. İşte. Buna alıyorsunuz işte. Bakın. Oyuna girelim. Anladınız mı? Bu şekilde yapıyorsunuz. Oyuna girelim bak. Oyuna girelim.